kuhakikisha miujiza. Niseme sasa, mtu anaweza kuwa na miujiza ya kiulimwengu na mtu anaweza kuwa alipokea miujiza ya Yesu Kristo. Haleluya. Sasa miujiza, wakati ninasikia kwamba kuna kuwaka watu wengine penye viko wanatembelea kulungo, kuna mtu anakuwa na miujiza ya kutembelea wake, wakati atakapofika chini anazama, watu wanamurekipere, wanampika fimbo, anakufa na siku yake inaishia pale. Nikwambie kwamba ni miujiza. Ni miujiza, ni nguvu fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Ingine tuseme kwamba nini naweza kuhakikisha miujiza katika maisha yako. Miujiza inaweza ikahakikishwa na esinye fulani. Esinye. Mtu atayua kwamba hii kuna kuwa alama fulani zenye zitakutambulisha kwamba huyu mtu alipokea miujiza. Sasa niseme kwamba ulikuwa mpangai, lakini wakati ulifika kwa hii mkutano tukakuwekea mikono. Sasa ulitoka ukapokea mtu fulani nje, akakubariki, ukauza parcel. Ile ni esinye, ile parcel inakuwa miujiza ambayo ulipokea katika mkutano. Haleluya. Kuna kuwa ingine ambayo inahakikisha miujiza. Tuseme kwamba tukio fulani ile inahakikisha miujiza katika maisha ya mwanadamu. Tukio, nikwambie kwamba kuna kuwaka venye tunaonaka mumakartie, mtu anajiita magicien, anakuya saa moja, anakamata, anafanya distraction, anajikata kichwa. Wakati alijikata kichwa, watu wanaona kwamba huyu mtu alijikata kichwa, na saa ingine anakirudisha. Ila ni tukio inaonyesha kwamba huyu mtu anakuwa na miujiza ya kiulimwengu. Lakini sisi ambao tuliokolewa hatuwezi kutembelea na miujiza ya kiulimwengu, bali tutembelee miujiza ambayo ilishuka kutoka mbinguni, itatubadilisha na kutufanya wana wake. Haleluya.